Ndicelwe into enye kuYehova, ndifuna yona, ukuba ndihlale endlwini kaYehova yonke imihla yobomi bam, ndibone ubuhle bukaYehova, ndiphicothe ilizwi lakhe. Masindulule ke nale nkonzo yangokuhlwa nje ngengoma. Kula maculo esiNguni, iculo ngama-313. Thetha Nkosi, ndilindele oko kuthethwayo kum. Elo lizwi lenkuthazo mandilive Nkosi nam. Ndimamele Nkosi yam, thetha ilizwi lakho kum. Kuze ndibe nokuqonda, malibizwe igama lam, ndibe nokukulandela wena ongumalusi wam. Kumadlelo amahle apho ndonwaba khona. Noko ndingento yalutho. Mawundive Nkosi nam. Nguwe wedwa olwaziyo ulwangazelelo lwam. Uyazazi iintswelo zam. Mandisikelelwe nam. Ithi le vesi yokugqibela, thetha Nkosi, ndive ilizwi lakho, ndizilungiselele. Thetha Nkosi, ndive ilizwi lakho, ndizilungiselele ukufezwa ngenyameko wonke umyalezo wakho. Ndimamele Nkosi yam elo lizwi lakho kum. Amen. Masithandaze. Egameni loThixo nguYise, egameni loThixo nguNyana, egameni loThixo nguMoya oyiNgcwele, benguThixo emnye. Thixo wethu olungileyo, Mtrinity oyingcwele. Ndisondela kuwe Thixo namandla amakhulu. Ndisondele ebusweni bakho, ekuzithobeni kwam ndiziphose ezinyaweni zakho. Nkosi yam enamandla amakhulu. Andifanelekanga Thixo namandla amakhulu nokubutha imvuthulula phantsi kwetafile yakho. Andifanelwanga Thixo namandla amakhulu nokuzibiza ngokuba ndingunyana wakho, kumkani kakumkani, kuba ndingumoni phambi kwakho. Enyanisweni Thixo namandla amakhulu, ndizele zizilando neziphoso ebusweni bakho. Kodwa Thixo namandla amakhulu, ndiyazi okokuba nguThixo wena omphulaphulayo umkhonzi wakho, umlande Thixo namandla amakhulu nasemakhakheni esono. Kumkani kakumkani, Nkosi yam edume ngokulunga, Thixo wabazali bethu. Nceda kaloku Thixo namandla ngalo mzuzu nangenxa yabantu abaninzi. Kumkani kakumkani, hlambulula Thixo namandla amakhulu le ntliziyo yam, uhlaziye umphefumlo wam, ukuze Mesiya olungileyo undisebenzise njengesicaka sakho Thixo namandla amakhulu. Mandithobeke mna, ndifihle Thixo namandla ezinyaweni zomnqamlezo wakho. Untshule wena Thixo namandla, uhlale encakamini yomlomo wam. Ndiyakucenga Thixo namandla amakhulu, ndikuthembile, kuba kakade wena unguThixo wezithembiso. Khawundive kaloku nakwesi sihlandlo, kuba kakade uqhelile undiva. Ngenxa yakhe ke uYesu Kristu, lo yinkosi, lo ngumsindisi, lo ngunyana wakho emnye, kaloku nje nangonaphakade. Amen. Mandithabathe ke eli thuba ndithobele, ndinike imbeko kumongameli wale Wesley Guild, ubawo President Mfundisi uNcombo. Ma ndibulise kusihlalo wasekhaya ne-executive. Mandikhahlele bethuna kumkhosi wonke wabantu abatsha kwindawo ngendawo enisukuba nikuzo, kumakhaya ngamakhaya nakwilizwe jikelele. Mandinibulise ke bantakwethu ngale ntlo yanamhlanje, ngelihle nelinamandla igama leNkosi nomvukeli wethu Yesu Kristu. Molweni Rhamente. Ndithe xa Bendihleli phaa ekhaya, ndafumana i-phone call kusihlalo esithi, mzalwane, khawusincede usiqhubele lo msebenzi. Ndathoba ndiyazi okokuba le ndawo ndimi kuyo ayondawo noko ediqheleke, nokokuba sowume kangakanani na, kuba kaloku yindawo le eyoyikekayo. Kwathi qatha laa nto yokokuba ngalaa mini amaSirayeli emi ezinyaweni zentaba yeSinayi, athi xa esondela ekhangelene nentaba, asuke ava apha kubo ubushushu obunganyamezelekiyo. Bathi, khawusiyele Moses, asinakwazi ukumelana nobushushu bale ndaba. Ndanga ke bazalwane bam, nale indaba ndime kuyo ngenxa yonokuba ndibazi ubushushu bayo, ndasuka ndanovalo, ndacinga kabini kathathu. Ndincedwe ke sesa siganeko esakhe sehlela ngenye imini umfundisi uWisile esenqanaweni esuka kwelaseMelika esinge eNgilani. Wathi xa esiva okokuba umoya wakhe uphantsi, umphefumlo udandathekile okunene, ngoba the mission that he went to America to do, he returned with a failed mission. Kuba kaloku woyisakala ukuguqula the native Indians of the old America. Wathi xa umphefumlo wakhe udandathekile, inhliziyo yakhe inendanda, nokholo lwakhe lushukuxile, etsolisa lamazwi kwimissionary uBishop Peter Bowler, esithi xa ephalaza, "How can one preach faith when he himself does not have faith? Should I stop?" Ngamanye amazwi, umntu ulishumayela njani na ukholo kubanye abantu engenalo yena kuqala? Ndimelwe kukuyeka na? Wathi umfo wakwaBhola xa emphendula, nakanye, by no means, carry on, preach faith until you have it, and then because you have it, preach faith. Bantakwethu, izihlobo zam zokubulela uThixo, uthi uBishop ngamanye amazwi, noxa nje ungenalo ukholo, kodwa lushumayele lona, uze uthi wakusukuba ulizuzile ukholo, ushumayele ngenxa unokholo. Ndathi ndisetyisa loo mazwi, wathi uYesu ngokosiba lukamvangeli uMarko, ungaxhalabi noxhalaba ngento omawuyithethe, hamba wena ungayicingi noyicinga, uye kwaba bantu, wothi wofika ngexesha elifanelekileyo uyinikwe into omawuyithethe. Wathi xa egqibezela, kaloku khumbula uba asinguwe okunene othethayo, kodwa ngumoya kaThixo oyingcwele othethayo ngawe. Rhamente yakokwethu yokubulela uThixo, athi uThixo akundityhilela ezi ziganeko, suku umoya wam wavuseleleka, ndaziva ndisithi kulungile sihlalo wam, ndiyakuwuzama lo msebenzi. Sikule nkonzo ke bazalwane bam yesithathu kwezi nkonzo zisixhenxe. Iinkonzo zemvuselelo, inkonzo kaNdiyakholwa, apho sithe sabona okokuba kulungile kwaye kusekuhleni okokuba ngeli lixa lobunzima kwilizwe lethu eSouth Africa, kwilizwekazi lakokwethu iAfrika nasehlabathini jikelele, apho abantu abaninzi bazibona bekhangelene nembandezelo. Sathi xa sikhangela sisenza laa nto kuthiwa ngudliwanondlebe, sakhumbula la mazwi uThixo wayesithi kuwo, uzubize mna ngemini yembandezelo enkulu. And then safikelela entweni ethi kakade nakakade ukholo ayisiyonto yasesidlangalaleni. Ukholo ayonto emele ukwenziwa isenzelwa abantu, kodwa ukholo, it is a sacred oath, sisithembiso, ingqinisekiso phakathi komuntu noThixo wakhe. And so ngale mini yanamhlanje sikhangela nje apha kuNdiyakholwa, lo mmandla okanye eli nqaku lithi ndiyakholwa kuMoya oyiNgcwele. I believe in the Holy Spirit. Bathi ke osiyazi xa bethetha, this was an early statement of the Christian faith. It was a symbol of faith among the disciples. Yayi ngumzekeliso okanye a mark, uphawu lokholo kubantu ababekholelwa kwinkolo yobuKristu ngexesha lamandulo. Kwisinodi yaseMilan, idolophi yaseTurkey okokuba yase-Italy, in the fourth generation, kwinkulungwane yesine, in the fourth century, kuphuma nje umyalezo nembalelwano from the bishop of the synod, isithi, it is acceptable that we recognize the Apostles' Creed as a document that is symbolistic and that was written by the 12 apostles. Bantwana bakokwethu, ngamanye amagama ithi le mbalelwano, inkolo yabapostile njengoba ingalamanqaku ali-12, abadisipile abali-12 emveni kokuvuka kukaYesu, elowo nalowo contributed an article, inqaku ngalinye, elowo wacontributor a line to the Apostles' Creed. Intsusa, imvelaphi, the origination of the Apostles' Creed. And from that synod, it was known that le ngxelo okanye le nkolo yabapostile, it is a symbol of faith amongst members of the Christian faith. Kunjalo nje, inkolo yabapostile in structure, ngokwakhiwa kwayo, it carries a Trinitarian form okanye a triunal structure. Ngamanye amazwi, idivayidwe yazizigaba ezintathu. Esokuqala isigaba sigqale kuThixo nguyise. Esesibini, sifowukhasa kuThixo nguNyana. Esesithathu, sifowukhasa kuThixo uMoya oyiNgcwele. Kwangakufezekiswa laa nto awayingqinayo noSaint lo usaya kuba ngumseki wale nkonzo. Wathi xa ethetha, "It is agreeable that God is a Trinitarian God, and God is one God that is made of three persons." Wathetha loo mazwi uSaint Augustine, one of the founding fathers of the church. Wathi xa egqibezela, "But even though God is made up of three persons, each of those three persons are omnipresent. They are omniscious and they are omnipotent." Ngamanye amagama, nguThixo oziziqu ezintathu, kodwa uThixo emnye, kwaye zontathu ezi ziqu nguThixo isiqu ngasinye onamandla onke, nguThixo onokwazi konke, nguThixo osezindaweni zonke. He is an omniscious God. He is an omnipresent God. And he is an omnipotent God. Wathetha le nto ingqinwa ngumculi walapha ekhaya xa esithi, "Thixo akunangqaleko, Thixo akunangqaleko. Ukho wena ezindaweni zonke, kunjalo nje ukho ngamaxesha onke." Wathi xa omnye umculo amawisile eyigqibezela xa esithi, "Sobheka phi na Thixo singabheki kuwe?" Ndamva xa esithi, "Akukho ngxako kuwo, akukho ngohla kuwe, ngoba unguThixo kaloku onokwazi konke, kwaye unguThixo onamandla onke." And so, because the Holy Spirit himself is God, sinenkolo yokokuba uMoya oyiNgcwele ukho ezindaweni zonke. UMoya oyiNgcwele unamandla onke. UMoya oyiNgcwele unokwazi konke. Rhamente kaThixo elapha kule ndawo. Ndithe ke xa bendihlolahlola izibhalo, ndizama ndikhangela, ndihlalutya okokuba this Apostles' Creed esithetha ngayo, what is its use, okanye intoni nentsingiselo yayo kule nkonzo yethu singamawisile, nakolu kholo lwethu singamaKrestu. What is the meaning and the purpose, intsingiselo nenjongo kandiyakholwa phakathi kwabantu abakholwayo? Rhamente kaThixo, ndathi xa bendincokola noThixo, wathi uThixo xa endihlebela endivezela ngoMoya wakho oyingcwele, this Apostles' Creed, it has three functions in the church. Okanye it is used on three occasions. Eyokuqala, it is used during the rite of baptism. Xa umfundisi ezawubhaptiza usana okanye umntu oselekhulile, umve xa ebuza le mibuzo, xa ebuza le mibuzo mithathu, athi umfundisi welizwi likaThixo, uyakholwa na okokuba uThixo, uyakholwa na kuThixo nguyise, nokokuba nguye ongumdali wezulu nomhlaba? Uyakholwa na kuYesu Kristu, nokokuba ungunyana wakhe emnye owazalwayo? Uyakholwa na kuMoya oyingcwele, uMoya kaThixo oyingcwele? Bathi abazali xa bephendula, kuko konke oku ndiqinisekile okokuba ndiyakholwa. It is used as in the rite of passage. It is used in the rite of passage as a baby, an infant enters into the faith. The minister of word and sacrament asks these questions from the legal guardians. Do you believe? Okwesibini, it is used during a confirmation service. Xa sisamkela abantu ecaweni kaKristu njengamalungu azeleyo. It is used as a profession when the candidate professes his faith or her faith in Christ as the Lord and Savior. Aphinde umfundisi abuze le mibuzo igocagoco, abuze these interrogatory questions. Ewe kaloku, kube ezama ukukhangela uba ngaphakathi emphefumlweni uyakholwa na, uyakholwa na ile nkolo ungena kuyo. Umve xa ephinda ebuze, etsolisa emibuzo igocagocayo, esithi uyakholwa na uThixo nguyise nokokuba ngumdali wezulu nomhlaba, uyakholwa na nakuYesu Kristu okokuba ngunyana kaThixo ekuphela ozelweyo. Athi xa egqibezela kananjalo, uyakholwa na kuMoya oyiNgcwele, uMoya kaThixo oyiNgcwele? And the candidate answers in response to these questions. He answers a profession kuzo zonke ezi zinto. Ndiqinisekile, ewe, bantwana basekhaya, ndiqinisekile okokuba ndiyakholwa kuzo. Ngamanye amagama, it is a profession. When you profess your belief in the faith, uthetha la magama uthi ndiyakholwa, ndiyakholwa, ndiyakholwa kuMoya oyiNgcwele. Okwesithathu nokokugqibela, this Apostles' Creed, xa ndizawuyeka, it is used during a liturgical service. Bantwana basekhaya, kwinkonzo yombhedesho, ewe, kwinkonzo yombhedesho ngameni kokwethu, xa abantu bakaThixo behlangene endlwini kaYehova, bebhedesha kuThixo wabo, xa benqula uThixo wabo, ewe, xa bedumisa uThixo wabo, ubeve besithi ndiyakholwa kuThixo Yise, ndiyakholwa kuThixo uNyana, ndiyakholwa kuThixo uMoya oyiNgcwele. Ngoba this is a symbol of faith. It is a mark of our belief in the triune God, uThixo oziziqu zintathu enguThixo emnye. Siwathethela amazwi ngengqiniseko, ngoba kakade ngamazwi la engqinisekiso. These are the words of affirmation and profession and reaffirmation. Ngamazwi la engqinisekiso. Kodwa singaqinisekisi bantu, singaqinisekisi abashumayeli, singaqinisekisi nomfundisi, kodwa siqinisekisa thina. These are words of self reaffirmation, ngoba izinto okanye kaloku sawukhumbula uba sitsho nesintu okokuba umlomo uyadala, ulwimi lomntu luyadala. Ewe, yiyo loo nto sisi simane ukutsho naxa sihlangene sisithi oba uthe. Owawuthe wathetha ngomlomo wakholwa ngentliziyo, uThixo uphulaphule. And so the words we say with our mouths, those words are believed by the soul. Utsho ke lo mbhali, isetyenziswa kwezi ziganeko okanye kwezi nkonzo zintathu: kwinkonzo yobhaptizo, kwinkonzo yokwamkela amalungu amatsha enkonzweni kaKristu, nakwinkonzo yokubhedesha uThixo. Usive sisithi, "Ndiyakholwa, ndiyakholwa, ndiyakholwa, amende kaThixo, ndiyakholwa. Ewe, I believe in the Holy Spirit, I believe in the Holy Spirit." Umoya Oyingcwele, it is a spirit that is referred to by many terms. Abanye bathi it is the Spirit of God, abanye bathi it is the Spirit of the truth, abanye bathi it is the spirit of creation and healing and the spirit of light. It is the Holy Ghost, it is the Holy Spirit, it is God's Spirit, it is the third person in the Godhead okanye in the triunal God. Kodwa uThixo uMoya Oyingcwele unguThixo ngokunokwakhe. The Holy Spirit is God himself, and ndithe xa bendihlalutya phakathi kwezincwadi ezicacisa banzi ngemvelo okanye ngemvelaphi ye-ideologies, yenkolelwano and the doctrines of the church, ndancedwa incwadi ebhalwe nguDavid Pawson, incwadi yethi Unlocking the Bible. Wathi umfo kaPawson xa eyicacisa, wathi uMoya Oyingcwele, it is the spirit of creation, ngoba sawukhumbula uba kwincwadi yendalo, kwisahluko sokuqala, kwivesi yesibini, uthi umbhali wale ncwadi, "Ekuqaleni kwakulubala, ekuqaleni kwakulubala, kusenkangala. It was empty, then there was nothing. Ewe, kusenkangala, enzonzobileni." Yathi inzonzobila izalisile phezu kwamanzi, rhamente kaThixo, and the darkness was covering over the seas, kungekho nto, kusenkangala. It was empty, and the Spirit, ewe, rhamente kaThixo, the Spirit of God was hovering over and above the waters. Umoya kaThixo endiza efukamile phezu kwamanzi. Kwathi emveni koko uThixo wadala, because the Spirit is a spirit of creation. Ngumoya odalayo, uMoya Oyingcwele ngumoya odalayo. Anikhumbuli na ngokwencwadi kaLuka, bazalwane bam naniboodade, xa esithi umvangeli uLuka kwisahluko sokuqala, kwivesi yama-15, uMoya Oyingcwele wafika phezu koMariya, wamfukamela, amene kaThixo. UMariya wakhawulwa, wathi ukuba ekhawulwe nguMoya kaThixo ingcwele, umoya odalayo, wakhulelwa, ngoba kaloku the Spirit is the spirit of creation, amene kaThixo. Uthi umvangeli uLuka. Xa ndimfundisisa kakuhle kwisahluko sokuqala kwivesi yama-35, phambi kokuba azalwe umbhaptizi uJohane, wazaliswa uMoya kaThixo ingcwele esesizalweni sikama. UMoya kaThixo wafukama kuJohane engekazalwa. And the Holy Spirit filled the Baptist John in the womb. Ngoba kakade umsebenzi kaMoya ingcwele kaThixo kukufukama, kukudala umntu omtsha, ukudala umntu omtsha. Ewe, rhamente yasekhaya, nawukhumbula kaloku obana ngalaa mini uNikodima efika kuYesu ngobusuku ethunywe nguMoya oyingcwele, ngoba uMoya oyingcwele unale tendency yohamba efunana nabantu bakaThixo, rhamente kaThixo. Wathi uNikodima xa efika kuYesu ethunywe nguMoya kaThixo, "Ndingenza njani na ukuze ndizalwe ngokutsha?" Wathi uYesu xa ephendula, "Ukuze uzalwe ngokutsha kumele okokuba ubhaptizwe ngoMoya oyingcwele, ubhaptizwe ngoMoya oyingcwele." UnikaThixo, akukho namnye onokungena ebuqaqawulini bukaBawo engazalwanga ngokutsha. Amene kaThixo. Yiyo loo nto esithi uJohane umbhaptisi, "Ewe, ityelelezeni indlela, ubukhona lowo ongaphezu kwam. Wena njengoba ndinibhaptiza ngamanzi, kodwa yena osuka nibhaptize ngomlilo nangoMoya kaThixo oyingcwele." Amen kaThixo. Amena kokwethu, amen asekhaya, zihlobo zam, usapho lakokwethu, ngoba uMoya oyingcwele umsebenzi wakhe kukudala umntu omtsha, ukudala umntu omtsha. Unyanisile umfo kaPhosini xa esithi uMoya oyingcwele, it is the spirit of creation. Amen kaThixo. Andizawuyeka. Ndithe xa bendifunda, ndiqhubekeka ndifunda incwadi yeZenzo, ndaphawula uba into esiyiphawulayo kwincwadi yeZenzo, Amenda kaThixo, even though the title of the book of Acts, Amenda kaThixo, is referring to the acts of God, kodwa sithi xa siphawula, siphawula bokunene ayizozenzo zikaThixo kuphela, kodwa zizenzo zikaMoya oyingcwele ekuye uYesu Kristu ngenxa yentando kaThixo. Amene kaThixo. It is the acts of God the Father through God the Son by God the Holy Spirit, ngoba kaloku sithi xa siphawula iTestament entsha, in the synoptical gospels, the Spirit of God, it is represented as the facilitator of the works and miracles of Jesus Christ. Ngamanye amazwi, ameni asekhaya, imiqondiso nazo zonke izenzo ezenziwa nguYesu during his ministry zazifacilitathwa ngamandla kaMoya oyingcwele. Anikhumbuli na ngalaa mini kufika intombi ethile eyayinesifo sedumbe, inesifo segazi? Uthi unobalisa, umene kaThixo, yathi yawuchukumisa umqukumbelo wengubo kaYesu, yaphila. Amene kaThixo. Wathi uba uyasewuvile uMoya oyingcwele usuka kuye, ndamve sithi, "Ukhona lo undichukumisileyo, ngoba amandla am ancithisiwe." Ngoba kakade uMoya oyingcwele, it is the spirit of healing, it is the spirit of healing. Amen, amen kaThixo. Uyaphilisa uMoya oyiNgcwele, uyaphilisa. Eyaloo nto sisithi ndiyakholwa kuMoya oyiNgcwele, uyaphilisa uMoya oyiNgcwele kamende kaThixo. Uthi umvangeli uJohane xa ethetha ngoMoya oyiNgcwele, xa ndizawujika, uthi umvangeli uJohane xa ethetha ngoMoya oyiNgcwele, it is the Paraclete, okanye ngesiGrike it is the Parakletos, it is the Comforter. Amene Thixo owasemzini, it is the Comforter. UMoya oyiNgcwele ngumthuthuzeli. Amene kaThixo, ngumthuthuzeli. UMoya oyiNgcwele uyasithuthuzela. Anikhumbuli na amazwi akhe athethwa xa esithi umpostile, akhona amaxesha obunzima, akhona amaxesha embandezelo, akhona amaxesha kaxakeka afana nala esizibona njengerhamente kaThixo esiphakathi kwawo, amaxesha afana namaxesha okubulaleka ngenxa yezibetho nezifo, amaxesha okufikelwa zii-viruses, iintsholongwane ezinganyangekiyo. Kodwa sukathi umpostile akhona amaxesha njalo, amazwi okuthandaza angaphumi nakwikholwa, kodwa ngamaxesha njalo uMoya oyiNgcwele kaThixo uyasithethelela ngezincwino ezingathethekiyo ebusweni bukaThixo. Ngoba uMoya oyiNgcwele, uMoya oyiNgcwele ngumthetheleli. It is the Advocate, it is the Advocate. UMoya oyiNgcwele amene kaThixo, it is the Advocate, it is the Paraclete, it is the Comforter, he is the Creator, ngumdali, he is the Advocate, ngumthetheleli. UMoya oyiNgcwele, he is the Helper, ngumphilisi, is uMoya oyiNgcwele amene kaThixo. And so uthi uMoya oyiNgcwele xa ezawusebenza afukame, afukame, afukame. UMoya oyiNgcwele uyafukama, uyafukama. Ngoba ndithi xa ndikhangela nakule passage ithetha ngohambo lukaPawulos kususela ngalaa mini ebalekelwe eDamasko. Ithi le vangeli, ithi le ncwadi xa ithetha wabanekelwa ecaleni laseDamasko. Uthi wadlula iminyaka eli-13 ebalekelwe phambi kokuba guqulwe ngokupheleleleyo, ngokugqibeleleyo umpostile uPawulos. Ngoba kaloku uMoya oyiNgcwele uthatha ixesha, unexesha lithathayo xa esebenza umntu, xa elungisa umntu, xa engcwalisa umntu. Amena kaThixo. Yiyo loo nto umva xa esithi umpostile e-acknowledge the final works, the completed works of the Holy Spirit, athi kubo bonke ekugqibeleni ude wabonwa ndim. Amene kaThixo. Amve xa esithi ebulela uThixo ngenxa yoMoya oyiNgcwele. Amene kaThixo. Asuka athi amene kaThixo, ndiyile nto endiyiyo lolo fefe lukaThixo. UMoya oyiNgcwele lukhawulwa lufefe lukaThixo oluza ngesisa. Le nto wakhe wathi umfundisi uMehana xa ethetha ngayo unofana vele wofefe, the prevenient grace, ufefe olusikhawulelayo. Sithi thina sisantyumpantyumpeka, amene kaThixo, sithi thina sisabhuqubhuqweka esonweni, uMoya oyiNgcwele singadeservi, singalunganga, singafanelekanga, ngenxa yofefe lukaThixo uMoya oyiNgcwele asikhawulele. Amene kaThixo. Ngoba kaloku uMoya oyiNgcwele, it is the saving grace, That brings the Holy Spirit, amandla kaThixo, even to us who are undeserving. Ufafe lukaThixo oluza ngesisa, olusikhawulelayo, lusiphathela uMoya oyiNgcwele, amandla kaThixo, xa sizawugoduka, kuba kaloku sekuhlwile nangoko. Amen, asekhaya, uMoya oyiNgcwele uthetha loo nto umpostile uPawulos. Ewe, ewe, bantakwethu, ewe, rhamente asekhaya, uthetha loo nto umkiliki malunga noMoya kaThixo oyiNgcwele. Amen, asekhaya. And so simelwe ke ngoku kukukholosa kuMoya oyiNgcwele, ngoba uMoya oyiNgcwele unguThixo ubuqu. UMoya oyiNgcwele, nangeli lixa sizifumana siphakathi kwembandezelo enkulu, uMoya oyiNgcwele, nangeli lixa sahlukanisiwe kubanye ngabanye, nangeli lixa uMoya oyiNgcwele elona lowo esithi umoya wam uyayikhumbula, uyayilangazelela, uyinqwenelwe indlu kaThixo, ngoba kulapha, Nkosi, endikubonayo akuguqa esithebeni sakho. Kodwa sukathi uYesu, nakuhlangana noba kusekhayeni, nakuhlangana noba kusemsebenzini, nakuhlangana noba kuphi na, ngenxa yo uMoya oyiNgcwele usendaweni zonke, uThixo uyakuba ngowenani. And so ngokuhlwa nje, bantwana basekhaya, ndicela nje unikhuthaza okokuba kwindawo enikuso, kwindawo enikuso, kwindawo enikuso, akanilahlanga uThixo. UThixo ukho kuloo makhaya nikuwo, uThixo ukho kuloo misebenzi nikuyo, uThixo ukho ezindaweni zonke enikuzo. Into enimele nina kukuyenza kukwenza izibingelelo iintliziyo zenu emakhayeni enu nasemisebenzini, nilulamele, ngoba kakade umkhonzi ngumntu olulamelayo. Amene kaThixo, nilulamele imiyalelo, nilulamele imithetho, niphulaphule, ngoba yonke into eyenziwayo enzelwe kubeni mna nawe sisinde ekufeni. UThixo ke makanisikelele, uThixo makanilondoloze, uThixo makanithamsanqele ngenxa yakho nguYesu Kristu, oyiNkosi noMsindisi, oyimbangi nomgqibelesi okholo lwethu. Ndiyakholwa, ndiyakholwa, ndiyakholwa ke ngoko uMoya oyiNgcwele, uThixo sisiqu esithathu. Asikuba ke uMoya oyiNgcwele anganisikelela, anilondoloze, anithamsanqele, uMoya oyiNgcwele anitshilele, anithundeze, anomeleze, uMoya oyiNgcwele aniphilise, anomeleze, anilulamise. Amene kaThixo, kude kubuye lowo owasifelayo wasivukela ngenxa yakho Yesu Kristu, oyiNkosi noMsindisi, kaloku nje nangona phakade. Amen. Masithabathe ke iculo lokuvala kula maculo esiXhosa, iculo 404, hymn 404, kula maXhosa, kula maculo esiXhosa, iculo 404, Nkosi sikelela iAfrika, nevesi ezilandelayo sibheke emadolweni. Egameni loThixo nguYise, loThixo nguNyana, egameni loThixo nguMoya oyiNgcwele, benguThixo emnye, Thixo oziziqu ezintathu, umTrinity oyiNgcwele. Ndisondela phambi kwakho, Nkosi yam, ndibulela. Noxa nje emesolungileyo bendimadolo agevezelayo, noxa nje emesiolungileyo bendiziva ndinoloyiko, kodwa ngenxa yokokuba mesiolungileyo uyamkhuthaza umntu xa umthuma, ndakuva usebenza ngaphakathi kum, ndawuva uMoya wakho oyiNgcwele endingcwalisa nam, Kumkani kakumkani. Nceda ke Thixo namandla amakhulu, ilizwi lakho Kumkani kaKumkani, Nkosi kaNkosi, Thixo kaThixo, lihambe Thixo namandla amakhulu, lifikelele nakuloo makhaya Thixo namandla amakhulu abandezelekileyo. Malihambe ilizwi lakho Thixo namandla amakhulu, lifikelele nakuloo misebenzi Kumkani kaKumkani ixakekileyo. Mesi olungileyo kangakanani, sibeka Mesi olungileyo oogqirha kwakunye Mesi olungileyo nabongi, sibeka nabo bonke Thixo namandla abasebenzi bemisebenzi ebalulekileyo Kumkani kaKumkani. Sibasondeza kuwe Thixo namandla amakhulu, sibakhankanya ebusweni bakho. Bancede Thixo namandla amakhulu, ubakhusele, bagqume Thixo namandla amakhulu ngezompiko zakho, ubalondoloze Mesi olungileyo, babuyele kwiintsapho zabo besindile ngenxa yobunzima Mesi olungileyo nangenxa yobungozi bomsebenzi abakhangelene nawo. Kumkani kaKumkani, ngowedwa Mesi olungileyo namandla okubakhusela Kumkani kaKumkani kwesi sifo lentsholongwane lobhubhane we-coronavirus. Sithandazela nesizwe sethu Thixo namandla amakhulu, ilizwekazi Kumkani nehlabathi liphela. Sikelela Mesi olungileyo abaphathi beli lizwe, sikelela Mesi olungileyo umongameli uPresident Cyril Ramaphosa, sikelela Thixo namandla amakhulu the Minister of Health uGqirha uZweli Mkhize, Kumkani kaKumkani, Thixo wabazali bethu. Sikelela Thixo namandla amakhulu all the ministers and the cabinet. Sikelela bonke Thixo namandla amakhulu abemi beli lizwe. Bheluntini lesabatha, ngenelela Thixo namandla amakhulu ngeli lixa likaxakeka. Ibe nguwe Mesi olungileyo bathwalayo abantu bakho. Yayinguwe Thixo namandla amakhulu abathwalayo Mesi olungileyo wabakhupha elizweni lobukhoboka. Thixo namandla amakhulu, bonakala Mesi olungileyo nangeli lixa lethu Kumkani, ubakhusela ubakhupha Mesi olungileyo kokukhoboka. Thixo namandla amakhulu, xa Mesi olungileyo le ntsholongwane isibambile Mesi olungileyo isifuthanisela isenza amakhoboka. Thixo namandla amakhulu, amakhoboka omphefumlo, amakhoboka enyama, Thixo namandla amakhulu, amakhoboka engqondo. Thixo namandla, sincede usikhulule, ngoba silungileyo kangakanani, ngoba sinathemba limbi ngaphandle kwakho. Sincede ke Mesi olungileyo sihlangule, sincede Mesi olungileyo usikhulule, philisa Mesi olungileyo ilizwe lakowethu. Siyakucenga, sikuthandaza, sinokholo olukhulu lokokuba usihlangula ngenxa yalowo wasifelayo nguYesu Kristu, iNkosi nomsindisi wethu, kaloku nje nangona phakathi. Kulowo unakho ukusigcina nokusilondoloza singabi nakukhubeka, asimise phambi kobuqaqawuli bakhe singenabala lesono, sigcoba kuye makubekho uzuko nobukhulu, amandla negunya. Uze luthi ufefe lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo Uyise nobudlelwane boMoya oNgcwele buhlale kuthi sonke, buhlale kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo esikuzo nesixelengela kuzo, buhlale kuthi sonke nakwimfundo nakwimisebenzi esiyenzayo nakuzo zonke iinzame esizenzayo, kaloku nje nangona phakade. Amen.